Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan mubarak mor báiyain. Añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakíyore Ramzan Córifor fura 30 ruzare mukammal bábe rakíbolla añára onora bekkúnore Allaye toufik ata gorí douk. Hono biyaram táile biyaramore Allaye céfa gorí douk, incállah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade de Arakan Express News Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Uottí Gaunzi hoóde headline maze likké de, Mog bagiye Maundor uttore Cígomping hoóde Hawar bilot ziyán tana cók accíl. Maundor uttore Hawar bilot tana cók yíanor de asé Mog bagiye kobza gorí felaiyó. Kobza gorí baade yíanor maze bóle bumbari goijjé. Militari hókumote eçe de asé bumbari goijjé. Nizottu lekédde, Mog bagiye ziyán Hawar bilor tana cókore de asé kobza goijjé, yíanor bóle ziyólhána banaiyé eçe. Te Rohingyar fuain ókkol hono ziyólhána yíanor maze asé né? Ar Rohingya fuain ókkol e tana cók Mog bagiye ziyólhána banaiyé de, yíanor maze Rohingyar fuain asé bóliyore zana giyé, fúna giyé en hoór. Yían nizottu lekédde, tarík óilde Marcor 1 tarík, aijja tarík ya. Maundor uttore Cígomping hoóde Hawar bilor ziyán tana cók accíl, age tana cók accíl deri. Yíanore Mog bagi ókkole, age tana cók accíl yían giyari fulic ókkolor ziyán asé nizasong, kúki tana cók eri. Tana cók yíanore, Hawar bilor tana cók yíanore de asé Mog bagi kobza gorí baade, goto giyé de Februarir 28 taríkor din óile goto hailla ódderi. Februarir, mane 28 taríkor din raite 10 baze de tunor maze militari hókumote de asé jet plane loiyore bumbari goijjé bóle yíanor maze. Yíanor maze tana cókor maze bumbari goijjé bóle militari hókumote sóiyi hóbor fa giyé, zana giyé en hoór. Yían nizottu lekédde, bumbari goijjé de bum híinor abas bóle Maundor ata hañsor fara foijjonto fúna giyé abas. Etto ottor bum ókkol maijjé. Ar Bangladecor ekkul uddúa e bumor abas ókkol fa giyé bóliyore zana giyé en hoór. Emotto háwai hámela goijjé de, eçe hottó ottor bumbari goijjé sógoi. Maundor ata hañse, Maundor cóoror ata hañse fara asé de, eçe uddúa abas fúna giyé bumor. Bangladecor maze uddúa, Bangladecor ekkul uddúa abas uddúa fúna giyé, fúna giyé bóle zana giyé en hoór. Yar baade militari hókumotor de asé ziyán age tana cók accíl, yíanor de asé goto giyé de 2024 Me macor 2 taríkor din de asé, Mog bagi ókkole de asé yíanore mukammal bábe kobza gorí felaiyé deriya. Goto giyé de Me macor 2 tarík, 2024 din de asé, Mog bagiye tana cók yíanore kobza gorí felaiyé deriya. Te yíanor maze bumbari goijjé hoódde goto giyé de Februari 28 tarík óile goto hailla bumbari goijjé en hoódde. Te aró nizottu lekédde hondilla ziyán Hawar bilor de asé tana cók accíl yíanor maze Mog bagi ókkole mukammal bábe kobza gorí baade bóle Mog bagiye eçe de asé gáñthi banaiyé. Gáñthi banaibar fúañti fúañti de asé eçe ziyólhána banaiyé. Te ziyólhána híinor maze Rohingyar fuain de asé, eçe de asé bon gorí raikké de endilla asé en hoiyóre eçe elakar Rohingyaye hoiyé en hoór. Mog bagiye tana cók yíanore kobza gorí baade ziyólhána banaiyé, eçe Mog bagir gáñthi banaiyé, eçe de asé Rohingyar fuain de asé e ziyólhána híinor maze raké bóli zana giyé en hoiyóre eçe elakar de asé Rohingyaye hoiyé en hoór. Te yíanore ítara mani attá isé mani murad hóbor. Tongori tahak gorí yían aró ítara hóbor lor, suñzan gorí saár yían. Eçe hono Rohingya fuain asé né, ziyólhána híinor maze asé Rohingyar fuain asé né, ar bumbari goijjé de asé Rohingyar fuain ókkol hono mara giyé né, en hoódde deriya. Yar baade tana cók yíanor maze de asé bumbari goijjé de eçe Rohingyar fuain ókkol de asé hono moijjé de eçe, kiyólla eçe bumbari goijjé de eçe manúic moijjé. Toi moijjé de eçe hono Rohingyar fuain hono asé né, en hoiyóre, Maundor uttore Rohingyar zin Rohingya ókkol asé, ítara hoódde híin añáráttu hoódde eçe hono Rohingyar fuain hono asé né bóli añáráttu zana foribó, añáráttu zana onsa, kiyólla Mog bagiye de asé Rohingyar dóriyóre, Rohingyar fuain ókkole héçe ziyólhánar maze bon goijjíl de asé, Eçe honó moijjé de, eçe honó Rohingya fuain asé né, yián hoó de ba. Thanasugor maze bombari goijjé de, eçe hotá buzón né? Tóile yiánor maze hozon moijjé yián no hoó. Naranjana midiyattú hóboror maze leikké de, Thanasugor maze Mog bagi kobza gorí baade goto hailla Februari 28 tarikor din zai militari hókumote bombari goijjé de eçe 30 zon keidi mori giyé hoór. 30 zon manúic mori giyé goi. 30 zon Mog bagi né naki Rohingyar fuain yián honó kiliyar gorí no leké. Naranjana midiyattú riya. 30 zon moijjé, 10 zon gáil óiye yián hoi leikké. Buzón né? Naranjana midiyattú ziyán hoiyé hozon, mani moijjé de adot hoiyé, eçe adot no hoó. Naranjana midiyattú leikké de, militari bombari goijjé de, Thanasugor maze eçe de asé, 30 zon moijjé, 10 zon gáil óiye hoiyé. Buzón né? Toi iín ki Rohingya naki Mog bagi yián héçe kiliyar no goré. Te eçe Rohingya ókkole hoó de hondilla Mog bagiye Thanasug yiánore kobza gorí baade, yiánore ziyólhána banaiyé, Mog bagi ókkole eçe gáñthi banaiyé, eçe ziyólhána maze de asé, Rohingyar fuain ókkolore de asé loi zaiyóre bon goijjíl de asé. Ar moijjé de eçe honó Rohingyar fuain ókkol asé né, yián añárattú zanon sá, yián añára sundor gorí sair, midiya walaye hoó de añára sundor gorí sair. Ar Rohingya ókkole hoó de, eçe Rohingyar fuain honó moijjé né, yián añárattú zanon zorurot, en hoiyóre de asé leikké de riya. Toi hotá hoitám saidde mor bái ain, militari hókumote de asé, uottú bombari goijjé, beci dhoóñr dhoóñr bombari goijjé, Thanasugor maze. Toi yar age añára dekkí Mog bagi ókkole de asé, militari hawai hamla goijjé de yiánor baza diyóre, Rohingyar fuain ókkol ziín Mog bagiye bon gorí raikké ziyólhána ókkol asé ba, hále ki eçe honó militari hókumote bombari goijjé de no. Ó mouka híba loi, militari hókumote bombari goré de mouka híba loi, óre tará bon gorí raikké de Rohingyar fuain iínor maze de asé, tará nize zaiyóre bom fuçai de. Te elzam hár uore de, militari bombari gorí mori giyé de. Deikkó onora yar age 50 hoto zon Rohingyar fuain bon gorí raikkíl de, Mog bagi ókkole de asé, bom fuçai mari félaiye. Elzam di de hár uore, militari bombari goijjé en hoiyóre. Toi yá yó ei mouka ibá loiyóre Rohingyar fuain ziín de asé Rohingya, Mog bagi ókkole bon gorí raikké, iínore de asé ítara nize baze mari félai, elzam hár uore dibo, militarir uore. Militari bombari goijjé de mori giyé, óto yá hoór. Hoto hoto bom maijjé, Bangladecor maze de abas fúna giyé en hoór. Tóile beci dhoóñr dhoóñr bom maijjé, mouka ibá loiyóre de asé, Rohingyare mari féla buli, taráttu rasta óiye ba. Mouka faiyé, Mog bagi ókkole ziínore bon gorí raikké iínore. Ende de hána fina no di, dabai ocúd no gorí, ende de mori zargói. Onora fúnor hóbor agorí zoriya. Rohingya ókkol ziyólor maze bon gorí raikké de iín. Tar baade yó ziyáte asé de iínore de asé Mog bagiye bom fuçai mari félai, hoó de militari bombari goijjé. En hoiyóre Rohingyare mari félai de, híndilla asé de prai iín. Beci ókkole beci zulum gorér Mog bagi ókkole, ziyán duniyaye no zane. Buzó né? Toi héttu zulum háiyore de, edde Rohingya ókkol dui zon asé de, ítarattú hóbor foór onora. Hondilla gorí zulum gorér de. Mor ekkán fura Rohingya koumore aros óibo de, hás gorí Rohingyar activist ókkolore aros óibo de, bazi ókkol. Onora Mog bagi ókkolore eri no diyo. Mog bagiye dusára motto Rohingyare genocide gorér de yián ebbe clear. Onora duniyare hátot loi, duniyar community re hátot loi, Mog bagi Thuimya Nainge de asé, Rohingyare hondilla gorí zulum gorér de, genocide gorér de, inor atto atto sobut ókkol onora dola gorí yore, e Mog bagi ókkolla, Thuimya Naingolla, Kainzukalla, endilla Mog bagi ókkolla buli re onora ICC maze, ICJ maze, United Nation maze case goró. Iíno Rohingyar genocide or asami. Ítara dusára motto genocide gorér de, endilla gorí tará genocide gorér zeén duniyaye hóbor no fán. Elzam man tará mariyóre der de hár uore, militari uore, hondilla mouka óiye Rohingyare mari félla. Te iín tará hók hotá no hoór duniyare. Ar hatta Rohingyare de no hoór. Iín hóbor faa de hattú sóiyi hóbor. Zulum háiyore ziín Rohingya ókkol dui ekzon foran basé de, ibá zí tarattú hóbor faa de. Mog bagi ókkole beci ókkole beci zulum gorér. Hás gorí Butidong hári maze Naikandon, Thaimicong óite loiyóre Butidong óite hodún fara furai di félaiye, hodún manúic mari félaiye Rohingya ókkolore Mog bagiye. Onora listi faiyó Allah, listi uçí aiccé nam óite, bos óite, bafor nam óite, nizor nam óite, uçí aiccé de onora fúnor. Ar listi sára hodún mari félaiye Mog bagi ókkole, honó udur, honó ekkán hóbor uddá nai. Etolla hoóidde, añára Rohingyar ziín activist ókkol, góror bazi ókkol, Mog bagi iínore genocide or mamlar case ot asami banai do. Thuimya Nainge duniyai no zane fán, Rohingya ókkolore genocide gorér bazi ókkol. Iín de asé duniyare zanai do, yar agottú Fortify Rights ottú hoiyé de asé, Mog bagiye Rohingyare genocide gorér de, mane luimir untá pegor de, iín de asé añára sobut ókkol dola gorír. Yar baade IIMM or torfóttu añára Mog bagire de asé hári nozor raikki, ítara de asé ki gorér na añára, mane sobut ókkol dola gorír, en hoiyé de asé. Tóile onora sobut ókkol loiyóre sóiyi sóiyi hóbor ókkol, gobáca ókkol loi, onora Min Aung Hlaing olla zendilla case goijjó de genocide or, Thuimar Naingolla de Kainzuka zin Mog bagir Teidang Hons ókkol asé, inolla buli onora ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, Argentina court óite, inolla case goró. In sobut ókkol fa zar, beci mozbut sobut ókkol fa zar, Mog bagi zulum gorédde, Mog bagiye dusara muttor Rohingyare genocide gorédde, yián sobut ókkol fa zar. Onora kucíc gorí, inore inquiry gorí sai. Onora sunzeng gorí sai baade. Onora Mog bagir hélaf, onora doñr doñr duniyar criminal court or maze case goró bazi ókkol. Taki Rohingya insaf fa fan. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.